Şimdi horlama ve uyku apnesi hastalığı önemli bir hastalık. O yüzden sürekli uğraşıyoruz, ilgileniyoruz hastalarımızla. Burun ucundan başlayıp nefes borusunun girişine kadarki bölgeyi ilgilendiriyor. Yani olay burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler, dil kökü, bütün o mıntıkayı ilgilendiriyor. Sadece burunda problem olması horlama ve uyku apnesine neden olmaz. Tabii ki burnun mutlaka tedavi edilmesi ve düzeltilmesi gerekir. Ama sadece burun tedavisiyle horlama ve uyku apnesinden kurtulamayız. Dolayısıyla hastalarımızı mutlaka flexible endoskopik muayene yaparak nazofaringsi, retrofaringeal bölgeyi ve retrolingual bölgeyi yani dil kökünü incelememiz gerekir. Şu anda hastamızın burnundan geriye doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Genizine gidiyoruz. Genizine bakıyoruz. Horlar gibi yap bakalım. Şimdi burnunu kapatıyorum. Çek bakayım burnunu. Bakın. Çek. Lateral faringel bantlar nasıl kapatıyor orayı? Aşağıya doğru iniyorum. Dil kökün temizse işimiz kolay. Burnunuzdan nefes alın lütfen. Okey. Bu küçük dilin olduğu yer, damak bölgesi. Aşağıya doğru iniyorum. Burası dil kökü. Şu kapakçık, epiglot dediğimiz yutkunma sırasında nefes borusuna yiyeceklerin kaçmasını engeller. Biraz reflünüz var, ses tellerinizin arkasında bir beyazlık var. Şimdi tekrar horlar gibi yapın bakalım. Dil kökünde de bir daralma var. Tamam, normal durun. Burnunuzdan çekin. Ama geceleri sizi tıkayan yer daha çok burun ve retrofaringeal yani yumuşak damak bölgesi. Dil kökünüz sağlıklı gözüküyor. Sadece burada gözlemlediğim inanılmaz derecede reflünüzün oldu.